Ayo. Mana ya? Situ bang sebelum Gapura. Sebelum Ajikro itu ya? Iya. Sebelah kiri. Tukang galon kayak itu. Tukang apa tuh gas ya? Iya. Sama apa? Iya. Lulusan apa kemarin? Udah berapa hari yang lalu? Berapa hari yang lalu? Lumayan di situ ada murah ongkosnya. Bisa mana? Itu tadi asli dari Jemberana sini kan ambil nomor di Jemberana. Itu bang, Karena kau nggak tahu. Karena kau nggak tahu apa? apa ada bisnis di kukur saya bang, sama di kukur. Ya bang ya, dulu di kukur kan kemarin ya. Kalau ada sakit, saya mau. Pijit India dia kayak pijit. Capek hasil yang mah. Mungkin sebenarnya capek bang. Gas boy. Semua gini gitu. Bang, awal lah. Kalau dilihatin itu saya kira ini. Kenapa? Kalau dilihatin itu ya. Apa baru Islam ya, bukan sama yang Kakak. Tutup jam berapa? jam 9 kadang-kadang Sini alamatnya mana? ini Jalan Jalan Kiai Haji Mas'ud Sama. Iya, Mas'ud. sama yang Masuknya apa nih? Tambun. Ambon Selatan. Masih sama. Saya satu. Desanya ya? Masih satu RT masalah. Bisa satu. Jalan Kiai Haji Mas'ud. Ambon satu masih Bang. Saya
gitu sih, harus jadi suasana yang kayak gimana gitu, kita sama dengan hidup lain gitu. Ini mas, ini Beri joget kan? Ada aja sih namanya alamat itu. ada yang mana? Di Peminat itu ya? Makanya ada yang nanya, belum saya jawab, saya nggak tahu alamat. Kalau YouTube kayak gitu. Mau koneknya YouTube, tutorialnya langsung.
cewek. Iya. Enak juga bang. Sama mie itu kayak gini bang.